Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapicarin titiang. Tunggalaning panuréksa miwah angga panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Para pamilet, punika taler Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Rasa angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, prasida titiang mapadua dani sareng Ida Dané sareng sami pada ngamangguhang karahajengan. Ring galahé sané becik sakadi mangkin, titiang pacang ngaturang pidarta sané mamurda Utsaha Ngrajegang Basa Bali Sapanjang Yusa. Sakéwanten aksamaya. Mungguing basa basita miwah daging pidarta puniki, tuah pisan pacang prasida ngledangin kayun Ida Dané sareng sami. Ring ajeng sang luihing aji, titiang tan bina sakadi kritisan sabeh sané mamanah ring segarané dalem tur jimbang. Duaning asapunika, galah puniki saksat anggén titiang jalaran nandurin karang padéwékan sané majanten akéh katenang. Ida Dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Sané ngawinang titiang kedep jagi ngaturang basa Bali pinaka bantang atur. Santukan akéh manggih titiang pikobet ring kawéntenan basa Bali druéné. Ngawit saking wewidangan keluarga, taler ring pagubegan para jana Bali, utamannyané para yowanané sampun kémat mabasa Bali. Punika maka cihna kautaman basa Bali pinaka basa ibu sampun sayan ngeret. Malih ring pakibeh jagaté mangkin. Indiké punika, matungkas pisan ring uger-uger sané kamedalang olih pemerintah Provinsi Bali. Indik basa, aksara lan sastra Bali. Tiosan ring punika, para wikana saking dura negara maosang, "Bali the Paradise Island." Artosipun, Bali pinaka pulo surga. Santukan wewidangannyané sané kalintang asri, tur kawéntenan budaya sané adiluhung. Sakéwanten, yéning selehin sareng sami, basa Bali druéné sujatinnyané sayan ngeret tur ngwisianin budaya druéné. Napi mawinan titiang matur kadi asapunika? Manut pustaka sané kasurat olih Anom, basa Bali inggih punika basa daerah sané akéh panuturnyané, patengah yuta ring sajebag jagat Indonesia. Basa Bali pinaka pralambang etnik budaya ring negara Indonesia sampun jangkep madué guan. Minakadi tata basa, kamus lan éjaan. Akéh pisan utsaha pamerintah ngincapang kawagedan mabasa Bali. Utamannyané ring para yowana Bali, minakadi panyuluhan mabasa Bali, wimbakara indik kawagedan mabasa Bali miwah sané tiosan. Sakadi sané sampun kauningin, para yowana Baliné akéh sané sampun kanius globalisasi, sané ngawinang kémat mabasa Bali. Lho, Wénten sané maosang basa Bali punika basa désa utawi basa sané nénten manut. Tiosan ring punika, ring wewidangan keluarga akéh sané sampun keni usan kota. Alit-alit druéné serahina mabebaosan nganggén basa Indonesia. Sané ngesresin ati, rikala masadu ajeng mataken nganggén basa Bali, kacawis nganggén basa Indonesia. Kawéntenan puniki maka panangkan budaya Bali sayan deret. Nampinin pikobet puniki, dayaka para janané sujatinnyané nénten meneng. Pemerintah Provinsi Bali sampun ngwedalang uger-uger berupa Pergub nomor 80 warsa 2008. Indik pelindungan bahasa, aksara, lan sastra Bali miwah kawéntenan Bulan Bahasa Bali. Tetujonnyané jenar mangda prasida kaanggén jalaran nincapang kaweruhan para jana Bali, utamannyané ring para yowana Bali, mangda sutindih ngupapira tur ngurdiang basa Bali puniki. Mangda prasida nglimbak sinarengan ring panglimbak basa nasional miwah basa internasional. Utsaha guru wisésan sané sampun ngwedalang loka dresta puniki patut kasokong antuk Désa Dresta. Désa Dresta ten lian ring uger-uger sané wénten ring désa adat. Soang-soang désa adat ring Bali sampun sapatutnyané ngwewehin awig-awig miwah pararemnyané antuk ngupapira basa Bali. Janten, yéning sampun wénten uger-uger ring désa adat, krama nénten purun laksana kaon, napi malih dursila ring kawéntenan basa Bali druéné. Sané pinih mabuat, Désa Dresta patut kajangkepin antuk Kula Dresta. Kula Dresta puniki mangda utsaha ngrajegang basa, aksara, lan sastra Bali puniki kakawitin saking keluarga. Tandurin pikayun keluarga mangda serahina mabasa Bali. Sampunang kéngmad mabasa Bali. Nénten sakama-kama ring kawéntenan basa Bali. Taler, jugjugin pikayun keluarga antuk pangresep indik kautaman basa, aksara, lan sastra Bali. Élingang Ida Dané. Basa Bali puniki druén iraga, jati diri iraga manados jadma Bali. Ngiring jugjugan pikayun Ida Dané. Mangda setata milet tur santep mabasa Bali. Yéning nénten iraga, sapasira malih? Sujatinipun Ida Dané, puniki wantah silih tunggil utsaha béla nagara sané patut kalaksanayang ring jagaté. Mekas ring para yowana sami. Ngiring mamingkin nincapang kaweruhan mangda prasida ngurdiang basa Bali sapanjang wusa. Napi mawinan titiang matur kadi asapunika? Napi ké para sisiané nénten urati ring kawéntenan basa Bali druéné? Sayuwakti sampun iraga. Sakéwanten, yéning uratiang ring orti-orti sané nglimbak ring média massa, taler ring sosial média, akéh para sisiané miwah para yowana sané nénten jengah milet tur santep nelebang basa Bali druéné. Indayang ja uratiang Ida Dané. Akidik kémanten wénten pikobet, sampun mrebat ngrubéda kantos masukserah ring kauripan. Samaliha akéh para sisiané sané nénten seneng mlajah, piwal tur lenggana ring sang maraga guru. Yéning kadi asapuniki Ida Dané, sapunapi dados jagaté kabuka lukas? Majanten, nénten pacang prasida kaapti tetujon mauripé. Wantah sang maraga winuda miwah para yowanané sareng sami sané patut madué rasa jengah, wénten baos. Karma daya daka loka. rikandekan kari muda punika. Pacang prasida nincapang kauripan malarapan patuh, ngruruh kaweruhan utawi kawagedan. Sakadi patapat ambengan, kari alit ipun tajeg tur manah. Riwekas yén sampun lingsir, majanten geniné ring angga soang-soang pacang kudep. Sakéwanten kabuatang pisan dados panayuh. Raris, iraga para yowana maka pawaris jagat. Asapunapi sapatutnyané, iraga nglimbakang rasa jengah ring angga soang-soang. Sajeroning nglimbakang tur ngorgiang basa Bali puniki. Inggih, patut nglanturang pamargin Sang Ksatria Mahautama. Antuk dagingin pawangunan ring jagaté, sakadi pawangunan fisik miwah pawangunan mental. Sutindih ring jagat, mrajekas daging jagat sakadi seni miwah budaya sané patut kadasarin antuk sastra agama Hindu. Ida dané sareng sami. Yéning cutetang titiang daging atur iwau inggih punika, sajeroning ngrajegang tur ngorgiang basa Bali puniki, iraga sareng sami pamekas ring para yowanané mangda nyugjugang rasa jengah ring angga soang-soang. Madué pangapti sané becik. Mangda prasida nglanturang pawangunan ring jagaté. Wastu sida ngamangguhang kasukertan. Moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Inggih, Ida dané sareng sami. Wantah kadi asapunika titiang prasida matur ring galah sané becik puniki. Dumugi atur titiang wénten pikenohipun. Menawi ta wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, titiang nunas geng rena pangampura. Sananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, sapunika iwau pamilet sané.